Нациялар тилізінҷе паза территория политиказынҷа министерство ӱс улуғ пӧгінні толдыр парча. Иң пастағызын ол аймах чоннар аразында хырыс-табыс чох, иптіг чуртас ползын тіп сағыссырапча. Хакасияда пӱӱн национальнай 37 пірігі саналча. Оларның кӧбізі, 27-зі, пічікке киріл парған, пасхазы санға ам даа алылғалах. Аймах киртіністіг 123 пірігіс тӧстел парған. Халыхтар тоғызын национальнай министерство хойнында пис комиссия хайығда тутча. Республикадағы улуғлар чӧбі оларнаң пик палғалыста тоғыс апарча. Кӧп чыл тоғын парибыс. Олар чох пістің сағынған сағыстарыбыс чоныбысха читірерге сидік полча. Анаң андар піс оларнаң хада тоғынчабыс, анаң андар туған пол парыбыс. Национальнай министерствоны пасха даа пірігістер постың ікінҷі ибі чіли санапчалар. Мында кирек чӧптер, аймах полызығ алып алар оңдай пар. Прайзы даа чоғында аның тузазын пӧзік паалаан. Мин позым кірчем общественный совет, министерствоның общественный советінде. Прай тоғыстарын кӧрчем мин, прай ниме, олар мындағ полысчалар, полған организацияға полысчалар, некоммерческий иттерге. Кӧп полысча, позы министр пістің Дмитрий Александрович Тодышев мағат полысча. Нациялар тилізінҷе министерство ідӧк город-аймахтар ӱлгӱлеріне, аал чӧптеріне улуғ хабазығ пирче. Пылтыр ол иң артых муниципальнай пӱдіс тіп сигізінҷі марығны иртірібіскен. Чиңісчілерге постың аймах проекттерін толдырарға 12 миллион азыра салковай пирілген. Тігі чылда, 16 чылда, 100-тең муниципалитеттең пу конкурс принимать участие полғаннар 71 муниципалитет. И прай олар ал полғаннар грант. Сан пирістіг чыылығда толдырығ паза закон сығарҷаң ӱлгӱ кізілері, халых пірігістерінің устағҷылары араласханнар. Оларның кӧбізі пір чӧпте илееде чыл тоғын парир, че хайзы пеер чол ам на тапча. Пу министерствоны піс ам даа андағ тоғыс ам даа иткелексібіс. Амғы тусха чӧрчебіс, танысчабыс, хайдағ андар алдыра нимелер, гранттар хайдағ парлар, хайдағ тоғыстар парлар. Ну, анаң андар алдыра, ну, тоғызы кӧп. Ну, амғы туста кӧрчебіс, я. Национальнай министерство пастыра коммерция оңдайлығ нимес пірігістернең грант утып алар оңдай пар. «Алтынай» пірігіс пӱӱл проект толдырып аларға пӧгінче. Улуғ пістің мероприятие полар сентябрь, октябрь айларда, ниме, Ама іҷенің кӱніне. Піс 15 чылда аны пастаабыс, пір чыл азыра хайди-да ол сурығны турғысхабыс министерствода, анаң ары олар пісті, ниме, хайди-да, хайди тирге, піске ӧӧн чолыбыс пиргеннер, и пӱӱл пістің ол андағ чорых парар. Ирткен чылда Россиядағы чон аймах нациялар культуразын, тілін хайди пілчеткені сыныхталған. Диктантты Хакасияда 816 кізі пасхан. Ол тоғысты апарған чонға, ідӧк министерство тоғызын чахсы паза сыбыра чарытчатхан хабарҷыларға аарластығ пічіктер читірілген.